Akser onora kempór mazé yián dekíba de, cóñço cóñço hodin hámba táke. Ze sulor mazé tuñí hámba ín tákibó, é sulor mazé fusár loiba de, ó bodda, hámba ín kiyólla tákodde? É sulor mazé manúic íbaye tuáñre zuab dibo de ki, hámba ín tákidde añára onorar bálailla bóliyoré. Ín kiyór hámba ín hoilé, ossé zodi asmanor duniyaittú tháçal aiyóre foredde óile, tháçal ín onorar góror mazé noforé fán. Tháçal ínoré hámbar matár mazé ze eggúa negetif cáñc asé, íbaye uñsí félaibó. Mogor yían loiyóre aññí yián hoói fari de, becbák maincé kintu hotá yíanoré buzí nofaré. Akér asmanottú aiyé de tháçal ín, ínoré cóñço mikká uggúa jiníce keéne uñsí fare? Yían ekkán asóle ordinari maincóttu buzón bodda ekkán muckilla hotá. Báiyain ókkol, é hotá yíanoré zodi onoráttu buzíte mone hoódde óile, onoráttu kintu asmanor duniyair hálotoré zana foribó. Zeén néki báiyain ókkol, asmanor duniyair mazé ze hodin miyúl asé, ére miyúlar mazé dudhoilla partigel asé, dudhoilla cáñc asé. Cáñc íba óilde uggúa gorom partigel. É gorom partigel íbar mazé uggúa asé negetif, hala, ar uggúa asé pozitif, íba óilde lal. Zeén néki onorá bethirir mazé ze hodin cáñc dekó, ére kintu cáñcor mazé cáñc lode duwá kúñça asé. Ére uggúa kúñça pozitif, ar uggúa kúñça óilde negetif. Halawáre onorá faiba de negetif, lalwáre onorá faiba de kintu pozitif. Yá yó asmanor duniyair mazé éilla cáñc asé. Cáñc íba espeling éilla yá. Toi asmanor duniyair mazé yó éilla dudhoilla cáñc asé. Toi é cáñcor partigel ín kintu asmanor duniyair miyúlar mazé solafira goré. Duniyair zekkán nizam asé, boiyaror zekkán nizam asé, yíanoré kontrol goríbolla bóliyoré. Yá onorá báfiba de, Jamal bái, é pozitif cáñc adde negetif cáñc ibá loiyóre keéne tháçal bóniyoré lamar duniyair mazé aiyé? Tóile yíanor zuab óilde, ze sulor mazé mousum bodole, zeén néki zór dibar alamot ó, yátoba mousum bodoli zagói, é sulor mazé zeggúa pozitif cáñc táke, íba kintu miyúlar lamar faátor mazé táke de. Zeggúa negetif cáñc táke, íba kintu miyúlar uoror faátor mazé táke de. Ze sulor mazé mousum hóraf ó, abaháwa hóraf ó, é sulor mazé é negetif cáñc adde pozitif cáñc ín nizor zagattú lori zagói. Zeén néki lamar mazé zeggúa cáñc táke, íba uor mikká uçé goi, uoror zeggúa negetif cáñc asé, íba lamar mikká aái zagói. Toi tarfor usol adde lamar mazé uçónor zoriya zeggúa pozitif cáñc asé, negetif cáñc asé, é dunúa thokkor hónor fore tháçal bone de yá. Toi tarfor tháçalor cokól loiyóre duniyair mazé aiyé de eriya. Toi é tháçal íbaré uñsíbolla bóliyoré éilla éilla théndhar póul ókkol hámba ínor mazé ki raké de, elómdar ókkolé ziyánor zoriya tháçal ókkoloré uñsí faré. Báiyain, asmanor duniyaittú zeggúa kintu tháçal bóniyoré aiyé, yían ekkán kintu eddhoilla mikká sailé uin loiyóre luwá bóniyoré aiyé de yá. Mogor é luwár faáth yíanoré kintu lamar duniyair ze hodin metel asé, íine uñsón bicí asán, zeén néki onorá enimecónor mazé dekór. Báiyain, zeggúa hámba táke hoiyúa tháçaloré uñsé fán, é hámba íbar matár mazé kintu uggúa transmitar táke. Asmanor duniyaittú zodi tháçal aiyé de óile, íbaye thani loi ané de. Asmanor duniyaittú zennúa kintu tháçal bóniyoré aiyé, íbaré kintu añára metel bóli hoói. Toi elómdar maincé zeggúa tháçaloré uñsíbolla bóliyoré hámbar mazé ér ekkán eén keñsa luwá táke, ze keñsa luwáye asmanor duniyaittú zeggúa tháçal nisor duniyair mazé aibó, íbaré kintu uñsíyoré rakí. Dóro ekzampol, íbar uggúa limit asé, hoddúrottú uñsí faribó de, ho mitharottú uñsíyoré nizor uzuli aní faribó de, oinno ekkán hóti óde zagar mazé noforé fán. Zeén néki asmanor duniyaittú uggúa kintu tháçal forer. Ze sulor mazé thani loi félaibó, tóile tháçal íbar hámba íbar kontrolor mazé tái zaibó eriya. Ar tháçal ziyór mazé foribár accíl yían noforibó, tháçal íbaré kintu ekkán jiníc uñsé de. Yían óilde ki keñsa luwá. Tóile eré kempór mazé ze ze zagar mazé hámba ókkol táikke, hámba ínor mazé matáttu zeggúa gul boks dahá za, é boks ínor bútore ekkán keñsa luwá táke, oinno só saman aiyé táke. Eéne onorá zindigir mazé saiyó, keñsa luwá ekkánoré onorá dóriyoré ikká de ikká engorí berabaiyó. Muúntu ekkán luwá diba yátoba kissú diyó. Tóile luwá yíanoré hone thani féle? Keñsa luwáye thani féle. Yá yó elómdar ókkolé tháçal foribó de, tháçaloré uñsíbolla keñsa luwá yus goijjé de yá, formula yíanor mazé. Toi tháçal foille mottor ki goré? Keñsa luwáye thaniyoré loi ané. Keñsa luwár mazé táke kintu ére ódode só saman ókkol asé, ínor modot loiyóre tháçal íbaré duré foitto node. Eré onorá hoitó saibá de ki, kudurutoré to honó insánor paware uñsí nofaré. Honó uggúa manúic kintu yar age erplen loiyóre ekkán decóttu arekkán decór mazé zodi zai farer hoilé biccác no zaito. Kiyá? Boiyaror uottú nizar de étella bóliyoré. Insán ze sulor mazé teknolojir mazé espart óigiyoi, tóile eilla bodda bodda ham ókkol gorí fare. Yián óito boro honó ekkán taajub fa jinís no. Assalamu alaikum.